Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 4, mwai nĩ wa 10, na mwaka nĩ wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wethĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Nthĩnĩ wa vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa twĩ nake Sharon Ndinda, na mbee tyamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mũyumbe Mwalyo kũkũlya ekali ma Masinga masũvĩe mĩlatĩ ya maendeeo. Mũnini wa ngavana Masakũ kũtũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvalũkya kĩsomo. Silikalĩ nene na ya kaunti ya Masakũ kũkwata mbau kĩsomo kwa onthe. Na asyai sukulunĩ wa Mũlĩlĩ Makueni kũkũlya silikalĩ ya kaunti ĩmakĩe ilasi sya ECDE. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũnamba kũlika nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, o tondũ twĩkaa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩ na ĩkũlyo yĩla yĩkũlĩtye, kwa woni waku, silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩvĩthya mwene nthĩ yĩla ũkwosa kĩvandĩ ĩtina wa kĩla ũnaĩ nakyo kwaa? Kwa woni waku, silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩvĩthya mwene nthĩ yĩla ũkwosa kĩvandĩ ĩtina wa kĩla ũnaĩ nakyo kwaa? Tũma ũsũngĩo na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya vilingi, mũyumbe wa Masinga Joshua Mbithi Mwalyo nĩwakũlya ekali ma Masinga masũvĩe mĩlatĩ ya maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ĩla yĩ vo mateũsisya ĩvathũkany'o sya kĩũteti. Aineena ĩsesonĩ ya kũaa lĩu wa ũtethyo kũũya Kĩthioko kauntinĩ ya Masakũ, mũyumbe ũũ ĩngĩ nĩwaelesya kana nĩwonete maendeeo manene kuma yĩla wambĩĩie kũthũkũma na silikalĩ ĩla yĩ vo kwa ĩvinda ya myaka 3 mĩvĩtu. Nĩwasya kana kĩla kĩsio nĩkyaĩlĩte ũkwata mbau vala ve maendeeo, aikany'a ekali mevetane na ũteti wa mũaanĩko. Ben Musa wĩ na maũvoo. Mũmbunge Mwalyo aineena na ene nthĩ ma Kĩthioko na ala mevikĩte nĩ kwondũ wa kwosa lĩu kuma kwĩ silikalĩ, nĩwamathuthya ene nthĩ kwĩthaa na mũtuo wa kwĩtĩkĩla na kwosa ũtethyo kana maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ĩla yĩ vo, nĩkwĩtha noyo yĩ na malĩ. Kĩla mũndũ w'onthe endaa vala vaumaa kĩndũ, akaetee andũ maũ? Make. Vala vate kĩndũ, vai mũndũ wĩkaa ata? Ũvendete. Kana ti w'o? Kwoou, sua ũla mwĩĩw'a mũndũ amwĩa kana nĩ mũkakũnĩa Ruto kula, mwasye, "Aiee, ũmanye malĩ yenyu yavika ũva." O na kava ũkasya, "Ĩĩ," nũndũ ĩĩ ndĩ kyaũ. Lakini mwawetaa ĩkoswa nĩ kamera. Nĩ tabia mbaya. Fees ũla w'onthe mũkũĩva school fees, uma va? Balabala ila syonthe iũseũvw'a, uma va? Masukulu ala tũkwaka onthe mauma va? Kwa mũsumbĩ na Mwalyo. Mũseũvya ũyũ wa mĩao nĩwaweta kana ambĩĩa ũthũkũma na silikalĩ kwa ĩlungu ya myaka 3 yu, nĩũetete maendeeo moneka vaa Masinga, ũvathũkanu na yĩla ũnatũaa ngalĩkonĩ ya ũlei. Ithyĩ tũthũkũmaa na mũsumbĩ nũndũ nĩwe ũtethasya andũ. Myaka ĩsu 3 nthũkũmie na mũsumbĩ nyie, nũndũ nyie Mwalyo nĩ independent. Syĩndũ ila nathĩtwe syĩkũka kũũ, na imwe syũkĩte already, nĩ mbingĩ mũno. Paa kwa Amuri Farm, kwa Madam Ndilo vala ũtwĩe, kana vala ũsyaĩtwe, vau tũnaakie valavala ya kĩlomita 14 ya lami na yathela, nĩvo mesĩlaa yu. Kuma Amuri Farm kũthi Mananja na kũthi kwa Mũthiki ya Kĩvevelo. Nĩmwaelewa? Myaka ĩla nekalile opposition 2017 mpaka 22, ona inji ũmwe wa lami ndyaanewa. Nũndũ naĩ opposition. Opposition vaithwaa kĩndũ. Silikalĩ noyo yĩ malĩ. Mwalyo nĩwaweta kĩla mwene nthĩ ta wendaa vala ve kĩndũ. Kwoou aimenda maikakengwe nĩ ateti ala meũka moko mathei. Nĩ kana mũmanye Mwalyo silikalĩ. Keka nĩ opposition, Gachagua nĩ kĩndũ. Ethoka akanena nenyu akamũtia mwakĩlĩte ngelemende ya Populo mwĩthooeie. Kana ti w'o? Populo, ĩthamyo? Lollipop. Kanu Kenya vai kĩndũ ya eka lollipop. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwatũla mũtĩ atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza kwa kũvalũkya ũthũkũmi na mũno kĩsomo na ũiiti. Aneenea kũya kanisanĩ wa Katoleki Mũkengesya Matũngũlũ, Mwangangi eweta vai vata atongoi kũkũna kĩthũi ĩũlũ wa maũndũ ala mekĩte na maĩlĩte kweteela mwene nthĩ aneene ĩũlũ wa ũseo wa ũthũkũmi vate kwĩkathĩĩa mwene nthĩ aendee o kũũmĩa. Boni Mũtĩsye na maũvoo. Aineena ĩtina wa ũkũsĩ wa kyathĩ kya ũvingũa wa parish mweũ ũla wĩ kĩsionĩ kya Mũkengesya kũya Malaa kaũndĩnĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, Do hereby erect the parish. Francis Mwangangi nĩwaweta kana nũndũ na makũlyo maingĩ kwona kĩsomo kĩendeea na ũkũnĩka na mũno mũno nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ. Ũneeni ũla waendany'a nĩ wa Bishop wa kanisa wa Katoleki kaũndĩnĩ ya Masakũ Norman King'oo aimenda amanyĩw'a kwĩkĩanga kĩthito na kwĩthĩwa kĩsomo kĩũkumbĩlĩtwe nĩ ũito mwingĩ. Saa hii wazazi wengi nawaona hapa, wale mko na watoto wako public universities, tunajua hakuna elimu inaendelea na imekwama na watu wanaendelea kutembea. And that is not easy. It is possible, we have seen it, and we have met people working in all manner of places. So wale tuko shuleni, the future is yours, you still have hope. Kuna shida, vile mheshimiwa amesema, katika hiyo sekta ya elimu, sitaki kuingilia, but that's where we find ourselves. Work hard in your studies. Pass your exams. What follows, if you do your best, God will step in. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Please work hard. You never know who is going to come. There are good people in this world. So Mwangangi nũendee na ũmakũlya atongoi kũeka ĩkũna kĩthũi na kweteela meko ma ũthũkũmi woo moneke nĩ mwene nthĩ vate kũendeea na ĩkathĩĩa ĩla mwene nthĩ ũendee na ũvinyĩka kana maũndũ ta kĩsomo maendee na ũvalũka. Na viongozi, stop chest thumping, saying, "Nimefanya hii, nimefanya ile." Wacha mwenye nchi, wakati wake utafika, usemekane umefanya ama hujafanya. How do you claim you are working when students' education sector is almost collapsing? I'm wondering, suppose Catholic Church and other churches did not invest in education, where would this country be today? We pray that some of these things do not happen because they hurt us, they hurt the citizens we are seeking to lead. Let's fix our education because that is the only way we can transform this country of ours. Ĩngĩ Mwangangi aendeea na ũnengane ngelekany'o na ũvalũku wa silikalĩ mũvĩanĩ wa ũiiti, ũla wetawa walany'o wa SHA ta ũendee na ũvinyĩa silikalĩ mbingĩ na mũno mũno sya mĩtiũko ila iteũkwata ilovia mbĩanĩu sya kũũngamĩa maũndũ ma ũiiti kwĩ mwene nthĩ. In many counties, unaenda unatibiwa, including in our own county, unaambiwa, "Wewe lipa SHA, enda utibiwe." Ukitibiwa, umeenda. Ukienda, ukikuja kuuliza kulipwa ile fedha, unaona mahospitali mengi in our republic, they are collapsing. Why? We are not being paid for what the services being offered. So, unapata area moja inasemekana inafanyika kwa sababu mgonjwa anaweza enda atibiwe. Lakini hiyo hospitali, it is not being compensated the way it should. That is another challenge. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, nũendeea na ũlota vata wa silikalĩ kũthũkũma isio syonthe na wĩananu. Vai nengane ngelekany'o na vata wa kwĩana kĩsio kĩĩ kĩ ũkwati, ũndũ ũla ũkatonyeka kwĩsĩla malelũ maseo ala matonya ũkwatany'a isio ithi na kaũndĩ ya Ilovi. I think the new parish, as much as we are also trying, we assist each other to grow, because when you grow, our diocese grows, our faith grows, and our country grows. Let's adopt programs that are going to help our country and our area and our parish and our county. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Si tumepata parish? Nikishatangaza hii Tũsonga na mbee, silikalĩ nene kwĩsĩla kwĩ mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o ma kwĩana ma kũĩkĩĩthya kana andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya vaa Kenya nĩmakonw'a maũndũnĩ ma maendeeo na kwĩthĩwa matonya ũkwata maũthũkũmi nginya mĩtandaonĩ vate kũnyamaa. Kwĩanana na mũandĩki nzamanĩ ya maminista Mercy Wanjau, nĩ kana mawalany'o asu mekĩtwe nĩ silikalĩ o na kwĩsĩla kwĩ mĩtandao ya ũtetheesya ene nthĩ. Maneena ĩvindanĩ ya kũvingũa kwa nyũmba ya masomo kana library yĩ mwanya kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos Technical Institute for the Blind. Daniel Mwongele na maũvoo. Mercy Wanjau ũnaneena kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Machakos Technical Institute for the Blind nĩwaelesya kana nĩmaminĩte kwĩkĩa mawalany'o onthe ma kũtetheesya andũ aa mekalaa mamutha me mwanya na kũĩkĩĩthya kana nĩmeetha maikwata maũthũkũmi onthe ma silikalĩ kwĩsĩla o na nzĩanĩ sya mĩtandaonĩ. That no one, regardless of their level of ability, is constrained in accessing services provided by government. And we are working to ensure that all government websites are fully accessible to persons with disability. So, as we launch this library today, we must remember that this is more than just an investment in infrastructure. It is an investment in potential and equity. We reaffirm that no barrier should stand between a learner and their dream. Nĩ ũneeni ũla waenanie na wa minista mũveani wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Consolata Mũtĩsya, ũla nake waelesya kana ve na vata wa asyai kũendeea kumĩlya syana ila syĩkalaa na mamutha me mwanya masukulunĩ aya nĩ kenda ikwate masomo ta syana ila ingĩ. Listen to me. Wazazi wale wetu wa Machakos, wale wanaweza kuwa wakinisikiza. Hawa watoto ambao wako na disability si watoto wa kuficha nyumbani anymore. And I'm happy wazazi wa Machakos wale wako na watoto wako na special needs, wamewatoa nje wakuje wapate elimu. There was issues of watoto wanafichwa. I want to urge you to bring out your children so that they can get the best education which the county government and the national government can offer them. Well, ukificha mtoto ako na disability, you are being unfair to that child because that child has no future. But tumeona watoto hapa who are very courageous, who can even sing, they have all the gifts. So bring watoto wenu kwa mashule zetu. Maneena ĩvindanĩ ya kũvingũa kwa mwako wĩ mwanya wa masomo kana library, ĩla ĩkethaa ĩtonya ũtetheesya andũ aa mekalaa na mamutha me mwanya, na ĩla yambĩĩw'a nĩ ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ. A library that has a section for the regular who can go straight to the shelves and pick the books that they are looking for, and another area for those with visual impairment that should be blessed with computers that already has the resources that they are looking for. And we've seen that we are in that progress. It is work in progress. That is why we are calling it phase one. And then through their Rotary clubs only have friends. And among themselves, they are friends. They donate, they contribute from their own pockets. It is not a funded entity. Term. And what we've seen today is phase one of the opening of the library upstairs. And I would recommend everyone go upstairs and see what has happened over there. There's approximately 2 million shillings worth of equipment up there. That includes the desktop computers that you've seen, the readers, the braille papers, the talking calculators, and indeed many, many areas of education that are covered up there. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩmanyĩsyonĩ kya Machakos Technical Institute for the Blind, mũsyĩnĩ wa Masakũ. Twĩ maũvoonĩ makonetye kĩsomo, asyai ma sukulu wa mũsingi wa Mũlili wodinĩ ya Makĩndũnĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmeenda silikalĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo kwaĩlya myako ya ilasi sya ECD ila maweta iũnengane mawĩthyũlũlũko metheanu ma amanyĩw'a moo kũkwata kĩsomo. Maineena na kameme kaa, asyai asu nĩmatũla mũtĩ MCA woo Steve Nzivo Kilonzo, ũla maweta ta wathanie kũsukuma kũĩkĩĩthya ilasi isu nĩsyaaĩlw'a, ĩndĩ mwaka ũmwe ĩtina watho ũsu vaingwa ĩtambya yaaĩsa kwoswa. Ken Mũlingi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Josephine Ndolo na Mary Nzangi nĩ asyai ma amanyĩw'a ma ECD sukulunĩ wa mũsingi wa Mũlili wodinĩ ya Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, vaa maitũlasya thĩna ũla amanyĩw'a moo methĩĩtwe mayĩsĩla. Twĩ na thĩna wa kĩlasi kĩĩ kitũ kya ECD. Kĩna kĩvumbi kingĩ mũno, na syana sitũ syoka syĩthambĩte syũkaa silye mũu kwandũ kwao kĩla mũthenya. Aya, mĩvuko yoo vai vandũ meia. Kwoou twĩ na thĩna wa kĩlasi kyukyu. Tũkakĩwa kĩlasi kyukyu na tũyakĩwa sitoo wĩthĩa ithyĩ ta asyai tweethĩa twĩ na mũuo, nũndũ ithyĩ tũyĩthĩaa twĩ na mũuo ĩla syana sitũ syũsomea kĩlasinĩ kyu kĩilyĩ ũu. Syana sitũ nĩsyĩnũkaa syĩna kĩtoo, syĩna kĩko, o ĩthĩ ona tũtĩĩanĩe, nĩkwĩtha MC waitũ ona ndashughulĩkaa na ĩ sukulu. Kwĩanana na asyai nĩ kana mwaka ũmwe mũvĩtu MCA woo Steve Nzivo Kilonzo nĩwathanie kũlikĩla katĩ kũĩkĩĩthya ilasinĩ syakwa, ĩndĩ kũvikĩa oyu vaingwa ĩtambya waaĩsa kwosa. Twĩ na ĩvinda kuma twala kwakĩwa kĩlasi kĩĩ kya ECD nĩ MC witũ, ũla nĩ details. Twaĩ nake vava ĩvinda twa lonjiwa ilasi nĩ MP witũ, na anengelilwe nĩ MP wĩa ũsu wa kũrenew kĩlasi kyu. Na nũndũ tũyaona ĩsa kũka na kũsisya na kũtwakĩa, twĩmũ request tũmwĩe kĩlasi nĩ kĩthũku, syana syĩsomea vo nĩsyũkua mowau. Nũndũ sikuĩte mowau, vaingwa store nzeo ya mwalimũ kwia materials ma syana mosoma. Tũmũ request tũkatĩĩa twakĩe kĩlasi, wĩthĩe syana sitũ syoka vu nũndũ no syana nini, siũkua mowau vu sikĩsoma. Na vaendee ũu, twĩtũnga mũvea amina kũtwĩkũ. Tũsilyĩ naĩ, syana syĩsomea vu nthĩnĩ ve na itoo. Ĩse kwĩthĩa kana kaisoma kaikũlũkũlwa nĩ kĩtoo, ũndũ syolũkũlwa kĩtoo imwe sikwatwa nĩ mavivũi, kua. Na nũndũ nĩtwathĩtwe kĩlasi tũsomew'e, nĩkwĩthĩa anini maitũ nĩ kana tũsomesye ilasi isu syĩndũ syonthe, syana sisomee na syĩ na itoo. Vala maisongo ũndũ masukulu angĩ ma ECD kauntinĩ ya Makueni mena ilasi mbaĩlu sya kũsomea, asyai mamwenda MCA woo e mwamba na mũvea wa kĩsomo silikalĩnĩ ya Makueni kwosa ĩtambya ya kũĩkĩĩthya ilasinĩ syaseũvw'a nĩ kana kwĩtana amanyĩw'a moo ala maendee kũnyamaa. Kana yu kĩlasi kĩĩ kitũ nĩkyaĩle kwakwa kĩlasi kĩseo, nũndũ yu twaisye masukulu ala angĩ mena ilasi nzeo sya ECD, na mena mpaka ma project ma mĩsoa, syĩndũ syonthe ila syaĩlĩte ECD, na ithyĩ twĩ nasyo. Kwoou twĩkwĩaa o silikalĩ witũ, anene maitũ, na mũnene wa ngavana, moke matũseũvĩsye, nũndũ mũno nĩtwĩsĩ ECD ĩtaĩ nthĩnĩ wa silikalĩ wa ngavana. Matũseũvĩsye kĩlasi, twĩthe na maendeeo. Sukulu ila ingĩ no kwona masukulu amwe maendee nesa, masovetwe nesa, kesa kwĩthĩa kana kaisomea vu kaĩ na mathĩna. No ngũkũlya kũu kwitũ Mũlili, tũkonosa ilasi ta masukulu ala angĩ maendee ona ũseũvĩw'a nesa. Mũtongoi TV kuma Mũlili, Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kũlekany'a na maũvoo asu, twose maũsũngĩo ma ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩla yĩkũlĩtye, kwa woni waku, silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩvĩthya mwene nthĩ yĩla ũkwosa kĩvandĩ ĩtina wa kĩla ũnaĩ nakyo kwa silikalĩ, kana kwa woni waku, silikalĩ nĩyaĩlĩte kũĩvĩthya mwene nthĩ yĩla ũkwosa kĩvandĩ ĩtina wa kĩla ũnaĩ nakyo kwa? Twosa mawoni kana maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwasya kana aiee, silikalĩ ndyaĩlĩte kũĩvĩthya ivandĩ ila ene nthĩ maasya ivandĩ syoo, nũndũ kĩla mũndũ ena right ya kwĩthĩwa na kĩvandĩ. Eĩtwa Fidelis Mwendwa kuma Kyamavũĩ. Ũngĩ akasya kana aiee, silikalĩ ndyaĩlĩte kwosa kĩndũ ĩinengane ivandĩ. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV haifai kulipishwa hata shilingi moja. Eĩtwa Kyalo Kĩthome, ekũya Mazeras ngalĩkonĩ sya Mombasa. Ũngĩ akasya kana vayaĩlĩte ona vanini, eĩtwa Masai Nganda kuma ngalĩkonĩ sya Kyanzavĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũkũlyo wende na ũtũma ũsũngĩo na ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi, ngalĩkonĩ sya Facebook nĩ Mũtongoi TV na ngalĩkonĩ ya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twamba kwosa ũthyũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye, ndũkathi. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mimi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ ona ayumbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayumbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũimũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtũmũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndie kaetha kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Mũsee tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV, kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic, ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya, nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumart Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automart Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Mutha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Twambĩlĩlye kũya Mombasa. Mũyumbe wa Mvita Mohamed Machel nĩweethĩwa na ũmbano na anene ma masukulu ma mũsingi na ene ianda ma kĩsomo kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya kĩwango kya kĩsomo Mombasa. Maineena na andĩki ma maũvoo, Mohamed nĩwathingĩlĩĩla kwĩw'ana na ene ianda sektanĩ ĩno kĩeleelonĩ kya kwaĩlya kĩsomo kũu Mvita. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na alimũ anene ma sukulu sya mũsingi sub-kauntinĩ ya Mvita, mũyumbe wa kĩlĩo mbunge kĩĩ Mohamed Sud Machele nĩwaweta kana nĩmakũendeea na ngwatanĩo nĩ kana kũtwaa kĩsomo na mbee kĩsionĩ kĩu kwa kũthĩnĩkĩa mavata ala methĩĩtwe maikũmbĩla masukulu ta maũndũ ma ngalama ya mwaki na lĩu kwĩ amanyĩw'a. So most of the challenges tumezisikiza na Walimu wetu wanaumia sana na upande wa electricity, most challenges kwa sababu ya boreholes. Tumepromise tutafanya partnership NGCDF na REREC wapate kupata solar panels ziwasaidie kwa hizo utility bill zao. Secondly, tutawashikanisha na Food for Education wapate kupata usaidizi kwa chakula. Nĩwaweta kana yu alimũ nĩmaĩlĩte ũtũmĩa malĩ ya sukulu ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana kavindanĩ kala makomboethya ilasi kũtũmĩka ta makanisa kana kwa syelelo ingĩ, nĩmaĩkĩĩthya kana ilovia isu nĩsyookĩlya sukulu o vamwe na amanyĩw'a. Hizi shule tuangalie njia gani tuchukue majukumu, tuache kubeba milima, tuangalie majukumu ya kuangalia watoto. Sasa wewe umepeana huko, lakini huku mtoto umemfukuza 2 months hana fees. Hizi lease tuziangalie vizuri na makini, please. Ukimpa mtu akija na biashara, pesa ngapi hapo unapata kwa mwezi? Weka 30 ya shule, 70 kwa sababu invest ama 60, 40. At least ile pesa itakusaidia. Napata shule umepeana, muhindi anacheza volleyball, lakini mtoto umemfukuza na pesa ya sukari. Anafanya nini ile kucheza pale mwizi? Wanatuumiza sisi. Sasa wote wazazi wako ofisini, wanataka kusaidiwa na hizi fees, fees. Ambazo hizi fees ni sisi wenyewe tumezifanyaje? Tumezicreate. O na wĩ o vo, maũndũ meũkonĩa waki wa ilasi, mũyumbe ũũ nĩwaweta kana makũendeea kũkwatĩanĩa nĩ kana masukulu ana mena ilasi nini mavikĩe kũkwata sya kwĩana, vala ĩngĩ yu waweta kana nĩmakũkwatĩanĩa na mũvĩa wa mathaũ kũĩkĩĩthya masukulu ala mena iwanza sya kũthaũkĩa nĩsyaĩlw'e nĩ kana kũmanenga amanyĩw'a ĩvuso ya kwaĩlya inengo syoo. Any challenges ambazo wako nazo, tutatembea pamoja na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika pale tunapotaka. Na imani mean grades zetu kama watu wa Mvita zinapanda. Upande wa zile schools ambazo ziko na sports facilities, pia tuko na plan through Ministry of Sports kuja kuzi rehabilitate kwa standard, kwa sababu tumeona sports pia ina manufaa zaidi. Rais wetu William Samoei Ruto ameinvest zaidi kwa sports. Naona AFCON ilikuwepo, na kuna hiyo CHAN ilikuwepo na AFCON inakuja zaidi. So we want to see our youth being part of the team. Tulikuwa na wachezaji wawili, at least tuongeze wachezaji for future. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, President William Ruto nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩkĩte mũsingi wa myaka 3 na nĩ lasima ĩvĩndũe ũndũ maendeeo matwaĩaw'a vaa Kenya. Nĩwaelesya mo ta atongoi nĩmo mavalũkĩtye nthĩ ya Kenya, na Kenya ndyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩwangonĩ kya Third World. Aneena ndeto ii kyathĩnĩ kĩmwe kanisanĩ wa Pentecostal Assemblies of God kũũya Nyang'ori, kauntinĩ ya Vihiga. We are going to put the media center, the radio station, the TV station, and also the executive. It is us as leaders. Sisi kama viongozi ndio tumeangusha taifa letu la Kenya. Kenya should not be a third world country. We are squarely responsible for where Kenya is today when others have left. And we cannot continue. Mimi nimesema liwe liwalo. Hii Kenya lazima tuibadilishe. Hatuwezi kuendelea vile tumekuwa miaka hii yote. Ama nyinyi Wakenya mnasema tuendelee vile mambo hii imeendelea miaka yote? Kuongea tu, hakuna kitu inafanyika. Hiyo kazi yote tumefanya ni awamu ya kwanza. That is phase one. That's just the foundation. Bado tuko na kazi kubwa ya kufanya ili Kenya hii ibadilike. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, na niwaulize zaidi hawa viongozi wenzangu. I have taken time to speak to all members of parliament in caucuses because we must change how we are driving the development of this country. We cannot continue with the average. We cannot continue with the usual. We cannot continue with the ordinary. We need to up our game, raise our standard, because Kenya must achieve a first world country status. We cannot continue to be in the third world. Nyie mnanielewa? Nawaomba hasa hawa viongozi wenzangu, shida hapana wananchi hawa, shida ni sisi. If Kenya does not make progress, we are squarely responsible as leaders. And that is why I've taken time to speak to these good people, my colleagues, leaders in Kenya, because we must change this country. Seneta wa tene Masako Johnson Muthama Nduya nĩwakũlya mbaĩ ya Mũkamba kwa oyu ĩmũkwate mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, ĩndĩ ĩvindanĩ yũkĩte akethĩwa ainengane mwelekeo wa ũsumbĩ. Easya kũkwata kĩvĩla kya ũsumbĩ ti ũndũ wĩ laisi, na ndeto ii aneenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaĩĩw'a kauntinĩ ya Masako. Ala nĩ mwĩĩtu ũla ũtwaĩtwe nĩ mwanae ũsyaĩtwe. Asyai asu nĩmeetwe duty kwanza ũmũnthĩ wa kĩndũ wĩlekeiwe kĩseo thengeea mũtumĩa avo ũsyaĩtwe, asyai make na timu ĩsu kaiva watwĩa eka. Tuko na in-laws, athoni. We no nembweteele ngwĩw'a mũineena mũkasya kwĩkwa, Kalonzo nũkwĩtya, sijui ekwatana naũ, sijui ethi kwĩka ata. Nyie ngamũneenia nĩmwĩa atĩĩ, kura ii syĩiũna. Nũndũ nĩnĩsĩ ũthima, na nĩnthimaa nesa. Na Ngai ndaambata woni ũsu. Nĩmũtũngĩaa Ngai mũvea nũndũ nũnengae. Kĩvĩla kĩĩ, kĩĩ kya president kĩĩ, kĩĩ kĩvw'aa ũtũmwa ende ũkaete mũnyambũ wĩ thaũ. Ũkewa thi kĩthekanĩ ũkose mũnyambũ, ũete wĩ thaũ, ũete vaa na ũyũka naw'o ũte mũkw'ũ. We mwene ũte mũkw'ũ, mũnyambũ wĩ thaũ, naku wĩ thaũ. Kaũ wĩ vau, o naku no wĩsĩ na andũ anini maĩ kũu. Kwoou yu nĩ kenda mũneene nesa. Ndiũmwĩa mũikaũngame ĩtina na Kalonzo. Ũngamai ĩtina nake, lakini kuai metho mũsisye. Kuai metho mũsisye kũla mũendete. Nyie noona ve ĩi maendete, nũndũ ĩtũsyaanĩw'e ngamũkũna kĩtui nĩmwĩe, avai ĩĩ, paa ũũlika ĩĩ, talika ĩĩ, no Yesũ yu. Mwĩĩtu ũla ũtwaĩtwe nĩ mwanae ũsyaĩtwe. Asyai asu. Tũilekany'a na maũvoo asu, minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaelesya ta vena ngwatanĩo katĩ wa mũvĩa wa volisi NPS, nzama ya maovisa ma volisi kana NPSC, na mũvĩa wa mĩao kũĩkĩĩthya kana mathĩna ala mekũmbĩlĩte wosani wa maovisa ma volisi nĩmathĩnĩkĩwa. Nĩwaumya ũkany'o kwĩ maovisa ala mavangĩte kwosa ivaki nthĩnĩ wa wosani ũyu. Mũnini wa President Kithure Kindiki nake ayĩkĩĩthya wĩa mũseo wa ũseseĩ ũla Murkomen ũtwaĩĩsye mũvĩanĩ ũyũ kĩsionĩ kya Kerio Valley. Sasa the next stage, Your Excellency, ni rehabilitation. Wale vijana wamekuwa sugu sana kwa sehemu hii kwa mambo ya bunduki. We already have our team ya government kutoka anti-radicalization unit, wameongea na hawa, we are de-radicalizing them, we want to rehabilitate them. Tutapeleka wengine college, tutapeleka wengine mambo ingine. Alafu, Your Excellency, hii ni empowerment ya watu wenye wamekuwa wakiishi maisha ya kawaida. Tutarudi sasa Kerio Valley tufanye the mother of all empowerment, kusaidia hawa wote ambao wamekuwa reformed na wale wameumizwa na mambo ya bunduki kwa miaka mingi. Tutarudi kufanyia hawa empowerment ndio waishi pamoja kwa amani. Ile irrigation project ilikuwa inaunganisha Marakwet na Tiaty constituency, sasa it needs to be revived, Your Excellency. Mimi niko na hakika ya kwamba ile kazi ambaye Mheshimiwa Murkomen ameanza katika Wizara ya Usalama itakamilisha shida zote ambazo zilikuwa zimebakia, mambo ya usalama. na hii Elgeyo Marakwet na hii Kerio Valley itapata usalama wa kudumu kupitia mkono na bidii ya waziri wetu Kipchumba Murkomen. Mimi naamini atakamilisha. Mumesikia already ile hatukuwa tumeanza mambo ya kurudisha bunduki. Tulikuwa tunafanya ile tunaita kinetic operations first to suppress criminals and drive the fear of God and the terror of the devil combined on bandits and criminals, and we succeeded. Lakini bado walikuwa wamejikunja, wako na mabunduki zao huko, wanangojea kuona kama hali itaimarika, warudi kwa hiyo biashara. Sasa waziri amekuja na kupitia bidii yake na maafisa wetu wa usalama, hata mambo ya bunduki sasa tumeanza kuona zikirudishwa. Mheshimiwa Murkomen, continue with the good work of disarmament. Na hapo mbele tukiendelea, rais atatuongoza tukuje hapa tuchome hizo mabunduki na tufanye empowerment ya vijana wetu wale walikuwa katika hiyo shida ya wizi wa ng'ombe, na waathiriwa wale walihusika, wale waliathiriwa na hiyo kazi. Ũla naĩ minista wa kũndũ kũla kũmũ kana Penina Malonza nĩwaelesya kana mũo wa kĩw'ũ nĩw'o thĩna mũnene ũla wĩkumbĩlĩte kaunti ya Kitui na nĩwaĩlĩte kũminwa nĩ kana kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ na kũmasongya na mbee. Aineena kũĩ Mũtomo Kitui kya ĩtheo, Malonza nĩwaisye asyoka kũthũkũma ta ngavana akeekĩa kĩw'ũ nthĩnĩ wa mĩvango yake. Aikũlya ekali aya masũvĩe kĩw'ũ kya mbua yĩla kwambĩĩsya kua nĩ kenda matetheke ĩvindanĩ ya mũo wa kĩw'ũ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ũla naĩ minista wa mang'aleti na ĩsilano mũmwandu Penina Malonza nĩwanyaĩĩkya matangi ma kĩw'ũ kwĩ ikundi sya amwaitũ Kitui kya ĩtheo vala wenda makethe kĩw'ũ kya mbua ĩvindanĩ ĩ mbua ĩkwĩkwatw'a kwambĩĩsya kua. Nenda kwĩkwatĩsya andũ ma Kitui South, mũno mũno twĩnengane kwa groups, amwaitũ ala me katika ikundi na malikĩte katika sacco, na nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ĩvindanĩ ĩ mbua yũkĩte, nĩmeetayarisha nũndũ wa kũketha kĩw'ũ, na nĩ kenda mone time sya kwĩthĩa me mĩũndanĩ yoo ma harvest. Na kwoou nenda kwasya amwaitũ, ithyĩ mwĩ athingasye, mũlike katika saccos nĩ kenda mũtonye benefit. Penina nĩwaweta kana thĩna mũnene kauntinĩ ya Kitui nĩ kĩw'ũ, na kwathana ethĩwa akasyokethya ũtongoinĩ ta ngavana wa kaunti ya Kitui ĩtina wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte wa 2027, akanenge kĩw'ũ ũito mũnene kwa kwĩkĩa vinya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ kwĩsĩla kwĩkĩĩthya mena kĩw'ũ kwa vakuvĩ. Kitui nĩ nthĩ ĩmwe ĩtonya kwĩthĩa ĩna lutu nyingĩ kana ĩ productive, lakini nũndũ wa kwasya kĩw'ũ, kwĩthĩa kwĩ mũng'alo mwingĩ, na ta nĩnaĩ waziri ũla ũnongamĩe nzĩa ila syĩ mũng'alo, nĩnĩsĩ kana ĩsu nĩyo challenge ĩla twamĩtaitĩa nesa kana twamĩthũkũma nesa ĩkũthi ũtethya Kitui vanene. Kwoou ũmũnthĩ tũinengane matangi nĩ mawĩa ala tũthũkũmaa ma kĩbinafsi, na nĩendeea na kũthũkũma mwene nthĩ wa Kitui, na 2027 nĩĩtya kĩvĩla kya ngavana. Kwoou mũndw'ĩke na mboya. Wakũlya ene nthĩ kwosa ĩvuso ya mbua ĩla yũkĩte na kũketha kĩw'ũ, ĩiweta kĩw'ũ kĩteũng'ala nokyo kĩkatethya kwalyũla mĩkalĩle ya ene nthĩ na kũete ũsũngĩo wa mũo wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui. Na kwoou ĩsĩ ĩtambya nĩ kenda mũlike katika sacco, nũndũ ũte katika sacco vai kũkwata ĩtangi. Na kwoou nenda kũthuthya amwaitũ monthe malike vaa twĩ na matangi mendete Ikũtha, mendete Mũtha, mendete nĩtwatĩla ngalĩ ĩtina nĩ kumya ma Ikanga. Na kwoou nenda kwasya kĩla constituency at least nĩ represented, na tenda kwasya nenda kwona in future njete ngalĩ 15. Kwoou nĩtũkũendeea, ve na constituency sitũ itatũ itielye na nĩtũkwinengwe matangi. Na nenda kwasya andũ pia, o tũendee nĩtũkwona ĩtu nĩyũkĩlile, andũ masyaanĩe na mĩũnda, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwavaa mbua, nũndũ mbua ya kũu iw'aa mbua nini. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. We are seeing things are working very well, very well. We are seeing the turn up has increased very much, and we urge all the players, fans, to come up in good numbers, that this is the only way we can empower our youth. As we usually say, the theme of this third chapter is greening the future, empowering generations, and also making sure we unlock the potentials of our youth so that they can go places, they join the higher leagues in higher levels, they join some other clubs, and that way we'll have, like, try to curb the poverty, because we are not taking games as games. This is a hub of investment. Amwe ma ene ianda ala makwata mũvango ũyũ mbau maikũlya amũika kũendeea na ĩvatha na mĩtuo mĩthũku na kwĩkony'a na maũndũ ala matonya kwaka mĩĩ yoo kana inengo syoo. We are partnering with Machakos County during this Governor's Cup, and our role is to make sure that we encourage the youth to participate in sports activities so that they can improve their mental health and so that they can avoid engaging in activities such as drug abuse that can affect them negatively. In the process, we're also doing screening for blood pressure, we're also doing screening for common surgical conditions, and finally, we're offering first aid to the participants of the events should somebody sustain an injury. And we have been partnering with the county, and we look forward to strengthening that partnership. Also to discourage the youth against consumption of alcohol and other illicit drugs, because they damage your mental health, they damage your physical health, and they lead to several medical complications over time. And I encourage the youth to make sure that you participate in physical activities such as sports, like this football tournament that has been sponsored by the governor, so that you can get a constructive way of occupying your time. Na sisi kama shirikisho letu ni kuhakikisha ya kwamba sheria na masharti ya FIFA na CAF na FKF rules zinafuatwa. Ti kũmanenge maũtao katĩ wa maũndũ angĩ ma vata. Woni wa mama nĩ mũseo ũmbany'a mũika vandũ vamwe. Kwĩthĩwa mũvĩla andũ ala mombene vaa na ingĩ, na kũla vandũ vonthe kĩla mũndũ embĩsĩ vai mũndũ wĩseka naĩ. Relation kwanza ĩno ya weekend ĩ. Kuma tũtũngĩanĩte mũvĩla wa mama, nũtũngĩanĩte andũ vandũ vamwe. Networking, andũ maketha maimana na maitinda vamwe kwa ĩvinda ĩasa. Kwa mũthenya ũmũnthĩ na ũnĩ, ũu twĩtinda na furaha mbingĩ. Kwĩthĩwa timu ila syĩ vaa syũka, mũndũ okĩte ũu nũseo. Tũfurahia o kĩu. Na nĩngĩendeea. Na ya nũndũ onthe vatonyeka ũtwĩkĩa mala elĩ kwa mwaka. We are doing tree planting. We are doing tree growing. So you find, like, you see there, guys are planting trees that we can also green our future, empower our generation in that matter. And we're also doing voters registration, ID registration. We're also doing HIV AIDS awareness. We're also having some counselors who are talking with our youth matters, mental health, GBV, etc. Mũtongoi mathaũnĩ Matũngũlũ Nyeni Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nthĩnĩ wa maũvoo ala matũvikĩa oyu nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwavũthĩĩsye ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ayasya Kenya yĩendee naĩ. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kũũya Ulu Kilome, kauntinĩ ya Makueni, Kalonzo nĩwakũlya vethĩwe ngwatanĩo Kenya yonthe kwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto 2027. Ayasya kana matukũ 10 mwei ũũ nthĩnĩ wa ũmbano mũnene wa kyama kya Wiper nũkanengane mwolooto wake. From our leaders, we also cannot leave you behind. You have a role to play in the project. You have got to envision. Wakati tukisema hii serikali iliyopo mamlakani imeshindwa na kazi, sio jambo la kimzaha, sio kwamba tunachukia yeyote, lakini wengine wetu tumekuwa katika uongozi na tunajua nchi ikienda mbaya. Kwa hivyo tukisema one term, mtu asione kama kuna ubaya. Juzi watu wa Malawi wamemfanya rais wao cheche. This nation, I want to suggest that we all hold together and make this administration absolutely one term in round one. Sasa Kenya ipone na watoto wapone. Kila kitu kimeenda kombo, elimu ni kombo, mambo ya afya ndio hiyo kombo zaidi, ufisadi ndio huo, pipeline yenu hii inapitia hapa inauzwa. And again I repeat, if you are an investor and you are approached by this administration ati uweke ununue Kenya Pipeline Corporation, usijaribu, Because we will reverse that thing. Mungu akitujalia, next Friday tutakuwa na kikao maalum cha wana kongamano ya wana Wiper Patriotic Front, and what I'll speak there will give clear direction. Hata nyinyi mnasema ni one term. Harambee! Harambee! Asante, amesikia akiwa State House ya kwamba yeye ni one term. Sababu anaangalia hii maneno. Mahali Kalonzo anaenda, anaangalia asikie ni nini inasemekana. Kwa hivyo hiyo imeenda, tutafuatilia kotini, Your Excellency. Kuna mashida nyingi ambayo imekumba nchi. SHA imeanguka, haijafanya kazi. Imefanya ama haijafanya? Imesumbua watu bure. Walitengeneza mtandao ya 104 billion, kitu ambayo haingetoka bilioni 1. Sasa mpaka sasa tumechanga tu, imefika 76 billion. Wakenya wote maskini na matajiri wanatoeshwa pesa hapo, inaenda kwa wezi, sababu hiyo mtandao haikufanyiwa procurement, fanywa direct, na hiyo ikakuwa ni kitu moja ambayo haikuendelea vizuri. Protocol observed. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Pastor